TMTV cenelor torfóttun aijja 25 tarík Julai 2025 cúkkurbaror hóbor loi onorar muntuna házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Mondu adde Butidongor elakar mazé murar bútore ARSA ye gañthi mari tákiyóre elakar manúic ókkolóre kidnap gorí goríyóre dóri loi zai, bon gorí mari féler ar héndilla guli mari mariyóre yó nuksan gorónor zoriya Mondu Butidongor elakar mazé elakar manúic ókkol ehón solafira goitté bicí dhorot adde hótorat asé en hoiyóre Mogor Western News Media mazé leikké. Elaka hínot asé dé Ruáingga musulman ókkolé hítararé modot gorónor zoriya hítara elaka hínor mazé gañthi mariyóre táki héndilla manúic ókkolóre nuksan gorí faredde en hoiyóre Mogor Western News Media mazé leikké. Yíanti hoddin age Butidongor elakar mazé Kuñirhali adde Badana buli hoiyóre Ruáingga musulmanor fara asé dé fara loi dháke murar bútore ARSAr gañthi ekkán lot faiyé en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyóre baade Mogor news ókkolor mazé Mondu Butidongor mazé ARSA ye murar bútore gañthi mari táhonor zoriya elakar manúic ókkol solafira goitté héndilla hótora musibot loi mukabela gorér en hoiyóre Mogor Western News Media mazé leikké. Hétolla buliyóre Mondur elakar mazé Mog bagir hókumote karfiu ordar elan goijjé dé en hoiyóre Mogor Western News Media mazé leikké. Bangladecor Ruáingga rifujir kemfor mazé Ruáinggar hátiyar dóriya dhai ókkol beggúlun ettefak óiyore Mog bagi loiyóre revelation goríbolla buliyóre hítara kucíc gorédde thaimor mazé ehón Mondu Butidongor murar bútore ARSA ye gañthi mariyóre héndilla elakar pablik ókkolóre nuksan gorér en hoiyóre Mogor midiyar mazé lekér. Thailand adde Cambodia duni decór bordaror fozator mamlar zoriya duni dece ehón guli maramari cúru óiyore larái cúru óiye. 2025 Julair macór 24 tarík goto hailla bicibbare Thailand adde Cambodia dormiyanor mazé héndilla guli maramari ónor zoriya Thailandor pablik nozon moijjé aró becá-becí zohóm óiye. Thailandor militari yó háñtzon zohóm óiye en hoiyóre Al Jazeera Newsor mazé leikké. Thailand adde Cambodiar dormiyanor mazé bordaror mamlar babute foza soli aiyédde becá-becí lamba thaim ór. Fozat ehón ziín niki guli maramari óiye iín Cambodiaye fozat tuadde iínore añára becá-becí sobor goijjí en hoiyóre Thailandor hókumotor torfóttun elan goijjé. Ehón Thailandor bordaror mazé Cambodiar laráir jet plane F-16 héndilla uredde thaimor mazé Thailandor militariye mariyóre Cambodiar F-16 jet plane ekkán nuksan gorí faijjé en hoiyóre Thailandor hókumotor torfóttun elan goijjé. Thailandor hókumote ehón bordar hínor mazé ziín niki pablik ókkol accíl hín lari féliyóre militari ókkol becá-becí loi zaiyóre Cambodiaye hoijja tuadde iín loiyóre defa goríbolla toiyari gorér en hoiyóre Thailandor hókumotor torfóttun elan goijjé dé yián Al Jazeera Newsor mazé leikké. Ehón sára duniyar mazé larái foza soledde thaimor mazé doin fuk Asianor dec ziín niki Thailand adde Cambodia dormiyanor mazé foza soler. Fozat iíno becá-becí dhoóñr fozat boniyóre ehón sára duniyar mazé larái fozat iín farái zaiboi dé, iínor babute sára duniyar síyasotore bafede murubbi ókkolé becá-becí dhor ar sinta gorér. Gazar mazé Israile ehón duk fadde pablik ókkolór héçe modot ogera ókkol zaito nozonor zoriya bon gorí rahónor zoriya cóta cóti manúic ókkol ehón uáica tirícca mori zargói. Yiántin 24 gónthar bútore Palestinor Gazar mazé manúic bát hái nofari, faní hái nofari, uáica tirícca 113 zon foijjonto moijjé en hoiyóre Al Jazeera Newsor mazé leikké. Gazar mazé Israilor militari ókkolé 2023 Oktoboror 7 tarikor lóti cúru goríyoré larái salar lóti manúic beggúlune 70 házaror uore maijjé en hoiyóre laráir iínoré nozoriya raikké de héndilla hásti uggúaye midiyaré boyan goijjé. Héçe bútore 10,000 foijjonto maiyafuain adde gurafuain cámel asé. Israile Palestinor Gazar mazé hámla goríyoré larái salaiyóre baade ehón Palestinor mazé duk fadde uáicca tirícca ítararé hána faní recen ogera ókkol zaito nodiyóre uáicca tirícca mari felibólla bóliyoré héndilla kucíc gorédde én hoiyóre duniya síyasotoré báfede murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. 2025 Julai macór 24 tarík gotá hailla bicíbbare Raciyar pelen ekkán eksiden óiye. Raciyar endilla pelen ekkán eksiden óiyore manúic 48 zon moijjé én hoiyóre Raciyar hókumotor torfottún elan goijjé. Pelen híyan 50 bosór foijjonto óiye. Pelen híyan Saiberiyattún sófor gorí aiyédde thaimor mazé Raciyar rajdháni Mosku loiyóre 4000 mail foijjonto duré asé dé fuk saide Tinda buli hoiyóre thon asé dé híyanor elekat murar mazé eksiden óiyore pelen híyan héndilla nuksan óiye én hoiyóre Raitar niusor mazé leikké. Pelen híyan nuksan óiye dé zaga híyan Raciya de Cinar bodhar. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.